过辣，不辣不好吃。蒜头，等一下，你先撩。我要炒蒜头，哪一种要炒蒜头？两种都要。这个，这个而已。苦瓜的苦味以外，还有那个黑掉的苦味。好焦的苦味，很咸吗？啊！啊！好苦啊！Ngintip suami aku lagi ngapain ya? Cekam ah, Poppy. Masak makan malam. Ada pare, terus ada toge. 你确定你会吗？还是我煮？可是没有米耶，剩一点点而已，不够。那是糯米，不是一般的米。饭倒是不够吃。两个米饭还是不够。不够，对啊。我煮，你去买米。你说买面条？哎，怎么会吧？炒的买跟面条吃哎。Kita kehabisan beras teman-teman. Ya, tadinya aku niatnya mau beli, tapi karena nggak memungkinkan, terlalu sibuk hari ini, jadi nggak beli beras. 我炒，你买。有时候啦。有些女用那个。盐巴弄一下才不会那么苦，苦瓜就是要苦才好吃啊。确定你要这样子？就看吧，可是炒出来不会太洗。不会吗？来给我，我要先洗啊。就总炒一根，一根不够了啦。不过辣。Halo teman-teman semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, 两根。分两种。对啊，两根就好了。Ya. Kembali lagi bersama kami di Dias Family di Thailand Channel. 老公跟大家说嗨一下嘛。Hello.Ya, semoga teman-teman semuanya hari ini ya
dan seterusnya dalam keadaan sehat semuanya, amin ya rabbal alamin. Lagi ini dadak. Eh, bukan lah, pula pun hao ci. Masak dadakan teman-teman ya. Akhirnya suami aku kan udah makan di kantor ya, jadi aku nggak masak, aku masak cuma sedikit aja. Biasanya kan kayak gitu ya, kalau misalkan pulang rumah itu suami aku biasanya maamnya yang dadakan aja, yang gampang. Tapi hari ini dia itu lihat di dapur ada toge sama pare, jadi pengen. Suami aku tuh, suami aku senang banget maem ini toge sama pare, teman-teman. Oke. Yo. Ini sih jambal. Tuh ya.这叫方言，让妈记一下。等一下我再去那个前面买蛋糕。可以呀、啊。嗨。两个都要炒虾仁啊，虾米。对呀、啊。蒜头。等一下，你先撩。还要炒蒜头，哪一种要炒蒜头？两种都要。这个，这个而已。蒜头都发芽了。它本来就是这样。看到的过吗？大的过，还啊、哦，你们两个。哎，哎。妈妈。哦。姐姐，姐姐，你不可以这样子啊！起来，起来！那不可以，爸爸，你看妹妹。妹妹，起来。妈妈。起来。走开。走开。嗯 ，no 不可以。妹妹不要啊！爸爸他不要啊。好了好了，不可以这样子，妹妹会痛痛。哎呀，等一下，老公老公卡住了，快点快点，我、哦、这个快点快点快点。哈哈哈哈哈！走，等一下等一下，你不要那个，等一下等一下。摇西摇西。哦，吓死了。哈哈哈哈。哦，来点水吧。No, 妹妹不可以哦。Nah sekarang masak nasi. Wicing. Oh, tete. Lepin. Membuka. Papa, apinya terlalu ini, terlalu besar teman-teman. Asapnya kemana-mana.
Anak-anak pada batuk. Ini ada beras, aku tadi pinjam sama mertua, teman-teman. Tadinya cuma pinjam satu ini aja, satu mangkok ya. Nanti suami aku habis makan pergi belanja, sekalian belanja. Malahan dikasih satu plastik, teman-teman. Tapi tetap aja ya, nanti ya diganti. Tumben banget kehabisan beras, biasanya enggak, teman-teman. Aku tuh tadinya itu nyantai, paling nggak beli berasnya besok aja, karena hari ini itu masih ada nasi. Tapi kata suami aku nggak cukup, ya sudah. Ini lagi terpaksa pinjem ya. Me buka yo. Meme, ni yang siapa sih no? Ya,除了苦瓜的苦味以外，还有那个黑掉的苦味。有多？等一下，这个球菜。好焦的苦味，不咸吗？啊？啊？好苦啊！不能吃吗？不能吃。你那个味精不够，你没有放。放一点点。好了，好了。还没有好哦。啊！来呀！哎，ya teman-teman udah selesai masaknya, itu tinggal nyeplok telur aja teman-teman, dadar telur. Nah, nanti kita mau maem, aku sama suami aku yang maem dan anak-anak udah maem ya. Terima kasih teman-teman sudah menyaksikan video kali ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.